RVA Zomi Chin Service panin ah Tedim Tungluan tawh keimah John Kap in ah lungdamna thu kong tangko nuam hi. Tuni in ah i pawlpi in ah hun nautang nipi kal lina sung panin ah nipi khuavak ni ah i sim ding le i lungngaih dingin ah hong hilh lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 5 a neu 1 panin ah 20na sung tawmkha kikum nuam hi hang. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah dawivei mipa khat tungah Topa Jesu i thupha bawlna, Topa Jesu in ah hih dawivei natna a thuak, hamsatna a thuak mipa tungah hehpihna pia in ah ama tungah damna piakna thute ensuk in ah kikumsuk dih ni. A masa in ah keimah in kong kum nop thu kong telkhiat in ah Jesu in bangzah takin ah mite tungah hehpihna lakin ah amaute tungah thu genin amaute tungah thupha bawl hiam, amaute tungah hehpihna nei hiam cih tuni in ah i ensuk nuam hi. A masa in dawivei mipa in ah nasia takin ah ama sungah dawite na sem ahih manin ama i pumpi taksa sikkol tawh, sikkhau tawh kihen mah taleh tua sikkhaute palsatin, tua sikkhaute kitat zah dongin kitom in ah mite in ah cing zo loin, mite in ah don zo loin ah a omna thu hih Lai Siangtho Marku a lian 5 a neu 1 pan 20na sungah i mu thei hi. Tua ahih manin ah kuamah in amah thazawh zo lo hi. Sun le zan a tawntungin han lakah le mual tungah kiko in awng a, amah le amah a pumpi suang tawh a kikui kekgawp mipa pen Jesu in a galmuh ciangin a kiangah tai a, a mai-ah boksukin, "A sangpen Pasian Tapa Jesu aw, kei bang hong cih nuam na hi hiam? Kei nong bawlsiat loh nadingin Pasian min tawh kong thum hi," ci-in ah tua dawivei mipa pen nakpi takin ah kiko hi ci. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah, "Nang khanin aw, hih mipa sung panin taikhia in," ci-in ah Topa Jesu in thu a piak tak ciangin hih dawivei mipa sungah dawi pen taikhia nuam lo ahih manin, "Kei sungah, hih mipa sungah hong hawlkhia kei in, Pasian Tapa Jesu aw," ci-in ah awng ngeungeu hi. Bang hang hiam cih leh tuni in ah Topa Jesu in ah na khempeuhte i Mangpa, na khempeuhte i Topa ahih manin hih dawite na lengin, "Pasian aw, Pasian Tapa Jesu aw," ci-in ah na thum lai hi. Tua ahih manin ah ama i thuneihna, Topa Jesu i thuneihna le Topa Jesu hihna pen hih dawimangpa in thei ahih manin, hih "Pasian Tapa Jesu aw, hih mipa sung pan ka paikhiat ding hong sawl kei in," ci-in ah na thum tazen hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in hih mipa sunga om kha pen khanin ahih manin amah in ah hawlkhia in taikhiasak hi. Tua ahih manin ah hih dawivei mipa sung panin Topa Jesu in ah hih dawite a taikhiat nading thu a piak tak ciangin hih dawite in ah bangmah tatnaina, bangmah cihtheihna om lo ahih manin ah dawite paikhia hi. Tua ahih manin ah hih dawite a paikhiat theih nadingin ah koi tengah amau hih dawivei mipa sung panin ah paikhia in koi tengah lut ding cih pen amau zong thei lo ahih manin ah Topa Jesu kiang mah hih dawite in ah khuan ngen in, "Hua tengah vokte sungah hong lutsak in," ci-in ah Topa Jesu in ah, Topa Jesu kiangah na ngen hi. Hih dawite in ah tua vokte sungah lut theih nadingin khuan a nget tak ciang Topa Jesu in ah phalna pia a, tua dawivei mipa sung panin tua dawite paikhia in tua vokte sungah lut a, tua vokte in ah tua vokte sungah dawite a lut tak ciangin tua vokte taimang in ah tuipi sungah kidenna uh hi. Tua tuipi sungah a kidenna thu le late khit tak ciangin ah hih dawivei mipa in amah le amah siangtho kisa in, amah le amah dam kisa ahih manin Topa Jesu kiangah lungdam takin ah hong pai hi. Tua lai-a tumi puansilh a, a lungsim pilvang ah om a muh ciangin a lau uh hi. Topa Jesu hawlkhiat dawite a taikhiat tak ciangin tua mipa pen ama i puansilh tawh lungsim pilvang takin, dawiveina lungsim om nawn loin siangtho takin a om a muh tak ciangin hih mipite, hih khuapih tuipihte lamdang sa-in a lau uh hi ci liang. Tua thu a mu masa hih a khuapih tuipihte in ah dawilutpa tunga piangte le vokte thu zong amaute kiangah hih bangin ah om hi, hih bangin piang hi ci-in ah vokcingte zongin ah tua banga hih banga a mu mite in ah khua sungah gen in ah tangko khia uh hi. Tua ciangin mipa in ah amaute gam panin ah Jesu a paikhiat nadingin ah han thu pia hi, a gen uh hi. Dawivei in ah hih bangin ah dawivei mipa sung panin dawi paikhia in tua dawite vokte sungah lut in vokte tuipi sungah a lut tak ciang hih gam mite in ah lamdang sa in ah lau in ling in om uh hi. Tua ahih manin ah amaute lau in ling in ah amaute ngaihsut loh ding thu le la teng khempeuh na lamdang Topa Jesu in a bawl tak ciangin hih mite lau in ah Topa Jesu hih gam panin a paikhiat nadingin ah na ngen zawzen uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah tuni-in dawivei mipa tungah dawite hawlkhia in hih dawivei mipa cidamna ngah ahih manin hih dawite i a Topa hi. Dawite in zong Pasian a cih ahi Topa Jesu tuni-in ah eite in a nei i hi hi. Tua Topa Jesu i neih limlim ding tua thupi hi. Tua ahih manin hih Topa Jesu in ah hih mun panin paikhiat ding hih gam mite in, hih khua mite in a sawl tak ciangin ah Topa Jesu zong gunkuang tungah Jesu a kah laitakin tua dawi lutpa, dawiveipa in ah amah a zuih theih nadingin ah dawivei mipa in Topa Jesu kiangah thum hi. Ahi hangin Topa Jesu in na nial hi. Kei hong zui ken, kei nong zuih nading kisam lo hi. Ahi hangin ah ken nang tungah bangzah takin hehpihna hong lakin, nangmah tungah bangzah takin ken thupha hoihna phatna hong bawl ka hiam cih pen va tangko in, va genkhia in. Na khuapih na tuipihte kiang ahi zongin ah hih bangin nang tungah thupha hong bawl, thupha hong luanna, nangmah tungah hehpihna hong tunnate mite tungah kitheisak in, kizelsak in, ci-in ah Topa Jesu in amah na sawl hi. Tua mah bangin hih dawivei mipa in ah a khua sung a gam sungah pai in ah, a khua sung a gam sungah pai in ah hih bangin ah Topa Jesu in kei sunga om dawite hawlkhiatsak in, kei tungah thupha, kei tungah hehpihna thupha hong pia hi cih pen tangko ahih manin a khua sung a gam sungah hih bangin ah ama i thupha ngahnate hong kizel in, Topa Jesu i thupha bawlnate hong kizel hi cih tuni-in ah lungdamna Lai Siangtho sungah i za hi. Tua ahih manin ah tuni-in thuzui nu le pa, u le naute aw, Jesu i Topa in ah eite adingin ah thathak i lak nadingin tuni-in nang le kei in ah bang veina, bang natna nei i hiam? Topa kiang i zuat nading, tuni-in ah i lungkham sinkhamna, zingsang i thawh tunga kipan tuni-in i lungkhamna, i sinkhamna bang om hiam? Ahih kei leh i lungnopna, i khamuanna, i gualzawhna bang om hiam? Tuni-in i Topa mangngilh loin, i Topa tawh tonkhawmin, nithakte zangkhawmin ah tuni-in ah thathakte i lak ding i kihanthawn nuam hi. Hih dawiveipa mah bangin ah i sungtawngah kuamah i muh theih loh, i khuapih i tuipih, i u le nau, i sanggamte i muh theih loh, lungsim hoih lohna ahi zongin ah, lungsim thanemna ahi zongin, ahih kei leh Pasian tawh i kingakna thanemna ahi zongin ah, tuni-in i Jesu sungah i thanemna ahi zongin ah, tuni-in tuate khempeuh paikhia a, Topa Jesu in, Topa Jesu kiangah pai-in, Topa Jesu kiangah tuni-in kei sungah a hoih lo dawimangpa zet bawlsiatna teng khempeuh hong paikhiatsak in, ci-in ah a thum, a tau, amah a zong, amah a naih, ama kiangah pai thuzui muanhuaite i suah nading hanciam ding hi hang. Tua hileh tuni i Khristian nuntakna sungah eite i hamsatna, lungkhamna, sinkhamnate paninah suakta in Topa i hoihna, Jesu i hong hehpihna, Topa Jesu i hong ompihnate phawkin eite nuntakna tungtawnin i vei i takah, i u i nau sungah, i pawlpi sungah ama hoihna kizelsakin ama hong hehpihnate mite tungah a laksiam thuzui muanhuaite, mite tungah ama hong hehpihna, ama hong itnate a lakkha zo thuzui muanhuaite i suah theih nadingin i biak Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam hi.